Créatifs et inventeurs, grands artistes, grands féministes, grandes gueules, grands de cœur, mais surtout grands râleurs. Grandiloquents parfois, la fleur au fusil et le mort aux dents, mais romantiques comme un Apollinaire de 20 ans. Élégants comme aucun autre, parés du plus bel apparat, sapés trop stylés, défilés au grand palais. Mais surtout prêts à défiler pour l'égalité, à déclarer des droits pour tous les hommes, pour toutes les femmes et pour nos mouflés. Humaniste jusqu'au bout des ongles, humain jusqu'au fond des tripes, des cigales sur la langue, de l'océan sur les lèvres, du maroilles dans la bouche ou de la choucroute sous la dent. On vibre, on pleure, on rit, des six coins du pays, on respire le même vent. Pessimiste souvent, face à l'adversité comme face à l'adversaire. À tort pourtant, suffit de regarder en arrière. Supporters de la terre, amoureux de l'environnement, de nos forêts, de nos plaines, de nos mers, bleus, blancs, rouge, mais chaque jour plus vert. On n'est pas statique, on est progressiste. On va pas se refaire, on est parfois en retard, mais on n'est pas retardataire. On est avant-gardiste, on n'est pas coincé, on a un humour hors pair. On n'est pas de mauvaise foi, on est juste un peu paradoxal. On n'est pas carré, on est hexagonal.